Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nama makulingi hita saluhutna akaruas ni huria di mingguta sadarion ima minggu letare ima natar surat di opat Musa 20 sada mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 20 tabukabe mabibelta boy mata jaha di bagasar rohat tabe alai hucahahon madihita tapai hutihut ma songonon ma hatani debata. Dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat Muse nasida sian Obed jala marsaro di bonani dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhat Muse nasida siani marsaro martopihon sungai Jeret. Borhat Muse nasida siani jala marsaro di bari bani sungai Arnon namardalan di halongonan namarharoroan sian partalpahan ni halak Amori ay Arnon ido parbolatan ni Moab di holak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubahen tarsurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tole Muse hapuasannya kasunge akan nama baor tukan inganan ar jalamad diori di partalpahan ni Moab. Borhat Muse nasida siani tuber manang sumur ima sumuri nanidok ni Jahoba tu si Musa papungu mabangsoi asa au mangalehon aek inumon tu nasida ujuima dia dehon halak Israel hatani deon bisa maho ale sumur marede tari parma hamu ima sumur na hinalin ya kaiduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhiti sian tukot harajaon marhiti sian aka tukot na sidai tahe dungi borhat Muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu Nahiliel jala sian Nahiliel tu Bamot jala sian Bamot turura na di ladang ni Moab na patodong dohot pucu ni Pisga panatapan tukan halongonan di sido ianggo sahatna. Radang apalabui taihuton ala akagoar-goar na sosomal tabigi nama-nama tempat jala songon sejarah danga palamura na atusata alai naing idauta bagas lobi sian holan akagoari na naing si hanguluhonota na parjulu minggu sadarion di goari ima minggu letare taingok do betahe ahalapatan ni minggu letare ima minggu aek hanguluan. Oh baik. Topik minggu ta memang idokon Jahoba mangalehon aek hanguluan alai naing taidama sada pardalanan. Jadi satu perjalanan rohani di dalam kehidupan kita ima taingot di mingguon selama 40 hari kita berada di minggu prapaskah yang menolong kita mau merayakan Paskah nanti, yaitu perayaan akan keselamatan, penebusan Kristus akan kita dari kuasa dosa. Kita mau merayakan akan
Kristus yang tersalib, menang, bangkit dan hidup kembali, sehingga kita senantiasa merayakan hidup bersama dan di dalam Tuhan yang hidup. Sehingga Tuhan kita, Tuhan orang Kristen adalah Tuhan yang hidup, Tuhan yang kita kenal, Tuhan yang kita tahu, bukan Tuhan yang kita cari-cari, tapi Tuhan yang mencari kita, Tuhan yang hidup, bukan Tuhan yang tidak kita tahu. Jala lau halaconotai di patomu-tomu matuhita ima pangaradion. Masa prapaskah adalah panggilan pertobatan, panggilan perenungan, mengenali diri akan dosa. Aku adalah orang berdosa. Ido molo dirajumi dirina do jolma pardosa, berarti riko madibana haluaon. Isen naso manadadiri jala mangauhod diri pardosa, dang riko disi haluaon, dang dikot disi silang ni Tuhani. Jala di masa-masa prapaskah ada bagian-bagian nama-nama minggu itu yang menolong kita untuk senantiasa bertumbuh secara rohani. Jala minggu sadarion, ima minggu paupaton, jala di bagian prapaskah ngasatonga. Jala di minggu prapaskah kita diajak untuk berpuasa, diajak untuk berdoa, diajak untuk menjadi bagian dari perjalanan Kristus yang merangkul penderitaan dunia. Jadi dangolu na marpestapora selama prapaskah, dang na healing marsonak-sonang, tetapi kita hadir menjadi bagian dari perjalanan karya Kristus yang merangkul penderitaan dunia. Oleh karena itulah, jadi selama beberapa minggu kita diajak merenung, diajak bertobat, merendahkan diri. Mungkin ada kelelahan rohani, sehingga di minggu keempat ini dikatakan bersukacitalah, letare namar lapatan marlasni rohama. Jadi seperti antipon, seperti bridge, seperti pengantara, marhosa josatokin. Jala dipaingot, mulutung di paingot-ingot tamu dosa muna, unak say patuki huhamu, alai ingotomu ma, pertobatan adalah satu sukacita, ingok marlas ni roha. Jadi minggu letare, ima minggu marlas ni roha, mulu taingok nak tay parohahon nak kaningan, ayat introitus, idokon bersukacitalah. Jadi hataodo na dibahen di minggu letare, bersukacitalah bersama-sama Yerusalem dan bersorak-soraklah karenanya, hai semua orang yang mencintainya. Bergiranglah bersama-sama dengan dia segirang-girangnya, hai semua orang yang berkabung karenanya. Yesaya 66 ayat yang ke-10. Jadi setiap hari ganu minggu ditugu-tugu debatahita asa lamu magodang lamu tang di partodiota di haporseota. Jadi dang holan asal dibaen misal na guarni minggu tai baru salpu songoni alai mangurupihi tadui asa marsihohot di bagasan haporseaon nasitong. Minggu sadarion dipaingot ti tamarlas ni roha tulas ni roha na sumurung. Molo disukut tu hitanuaing adong dolas ni roha diho, adong dolas ni roha di ngulum nuaing, adong do alay molos molo adong dolas ni roha songon na tukido idaw mo dohodok herana muruhing dubuhi muhuida nang bawaan pabrik doi setelan pabrik kate atau ema mga tu si mahamu amang halak bata dohi tanga setela pabrik kon tungi bae petu Thailand operasi otong na masongono non palagi lam matuate na alay naing idaot tamuse las niro hana naing paubukot tatungoluta tu sada topik na macay uli situtu na paingot to kita di las niro ha pardalanan ningoluta ima Jehovah mangalehon aek hanguluan. Mulo ditaringot aek hanguluan berarti ikot taringotat tama ikon botoot tama ima namauas dohot hawason.
boido jolma pada ni halak Batak mauas ditorong ni sapuran. Gitu ya. Haus di bawah air terjun. Gitu. Jala na boido jolma adong aek di si alay aladang mauas ibana dak tu dihanay. Jadi mulut didokon Jehovah mangalehon aek hanguluan idaot tamaon sian sisi haus akan Tuhan, kehausan rohani yang ada di dalam diri orang percaya. Molo dang adong uas ni roh hatu debata toema ece-ece don dang pola reko diawon. Gitu. Jala mengurupi hita taringo tuha uasonon ala macai mengganggu situ tudo aka hawasonon molo dang pitor pinatomo tu uas na tikos doho tu aek na sitong na kaning edeta songon boru Samaria mauas jojo ro mangalap aeki alay semula kulak mauas taida tutu boru Samaria ayahado namasa dingoluna buasa ibana sape satabihata pit ikon 5 hali marbawa, bukan bersuami tapi marbawa. Alatiki doko Jesus ay dohotise ho na di jabumi di do ibana ay dangamat takwi nin na ibana dungi doko Jesus toho do dangamat tami alay bawam gitu ya. Temanmu dalam tanda kutip kumpul kebo. Apa yang terjadi dengan hidup perempuan itu? Dia haus akan kenyamanan. Mau wasibana di haportibion, di paramat taon, di parumah tanggaon, jala mau wasibana dia ka perlindungan dohot dia segala macam. Molo taida di konteks perjanjian di Alkitab, konteks bagaimana seorang perempuan yang sudah janda molo boru-boru nama balu herana sodong argana. Boru-boru ima apalagi nama balu dangadong gogona. Boru-boru nama balu apalagi dang adong tading-tading na pitor herana so dianggap do manang aha di ibana moru satonga manang lobis yani isarana molo halak bata pe dakolan halak Israel konteks Alkitab halak bata pe mulu nga mabalu olo do pitor tupuri na mahudulan na mulu mangulu pe misalna paropuani mamanya inong na mulu manguli anak kon na dang pitor sa inatay di jolo makatay alay isedo bucewota bapaudana atau siapa manang adang pola doho behotu paradatan cenderung begitu. Nah jadi perempuanon dibereng ibana ma dang adong bianon harga diriku dang adong behasonangat diau dang dipandang halak biau dang dianggap biau riko ma diau bawa jadi dilului ibana ma radi tadi kon na parjolo lului muse di tadi kon na paduahon lului muse sape di hatani di babani deba ibana satabi. Jadi sada kehausan mungkin kehausan akan validasi mauas diaka pengakuan ni jolma ra molo borwaon songonon paropuas samariaon di godang torop ni jolma nuaing tong dope godang na uasan diaka na dianggap bisa membuat kelegaan. Misalnya akahala nauasan di pengakuan baga ibana berupaya tampil cantik, skincare, pitul lapis, operasi, manang dia segala macam. Pengakuan validasi halak na jago si panggaron, pamalo-malohon, pajago-jagohon. Manang halak na rikot validasi asa targoa ribana na tarbonggal tujolo ni jolma tujolo ni halak hebati bana HP jabuna sonanggo manangaha atau banyak ragam kehausan yang dicari oleh manusia ra diaka na magodang umurna akan toras mangidayanakon mauwa sibana diaka par rumah tanggaon parianakonon asa hot sude sa di hari do penuaing itu ya misalnya mauwa saunya Tuhan di pasu-pasu parianak konon mauwa sau sa di hari dope ro parbuani na husuani mauwa sau sa di hari dope songonan banyak kehausan alanido na yang diarahok kita sian pesalmen songo padok ni si Daud
hawasoki dakkolan hawason na di Portibion, hawason na suadong diaw. Taida misalna dia kahawason hamoraon, di hawason hagabeon, di hawason hasangapon di sude hape Roma Raja Daud di doibana dakkolan uwas na songoni. Alai uwas na lobis yan idope di hati-hati koddo hera adong na talpo, adong na kosong. Di dalam jiwaku dan hatiku ada kekosongan yang tidak dipuaskan oleh apapun. Mulu padok ni Raja Salomo ngadiau hamoraon, ngadiau hasangapon, ngadiau parianak konon, par rumah tanggaon, inata lo bisa cada. Sian akan napinukan ni damang, lo bisa ni boy hupatupa. Nina si Salomo ujungnya dokon ibana ma di kitab pengkhotbah bahwa semuanya sia-sia. Dangadong lapatan nyon menjaring angin. Radiak kana tua-tua pe di hitan adong dison deba nga adong naong mengalami aka hinauli ni Portibion. Perpangka nunga nga pensiun na siya ni ahabe horon na husari. Ahado pe mangadangi Portibion nga sudah hudalani Eropa, Asia, Afrika ahado pe na hudalani ola curgo nama naroko nang misalna ahado pe alai dang adong daba di sonang ni rohai buasa horoa mauas do peau di parianak konon, mauas do peau di akadia segala macam. Salomo menggambarkan semua akan berlalu. Jadi oleh karena itu si parupuano nilului bana ma naing ikon dapo tanau nin naibana. Jadi hawason na songonodo naing taida jalan naing tapelehot tu debata. Naing dohonot tama di minggu sadarion, Tuhan aku haus akan engkau. Dang holam maua sau holat dia kapabahenami daong. Ay boy do tarjalo awak kapabahenami di lehoko alay dauho siya now. Misalna dia kana tua-tua, dia do lobi diharapok kamuna. Aka kiriman ni anak komunay do manang hajonoko tu anak komunay. Ramo leli anaka na yanakot tu natoras, misal nama jo, ma ini hadiah ulang tahunmu sudah kukirim ya. Belum ada kulihat tasmu merek Chanel, kukirim yang Chanel ya ma. Kukirim sepatumu, kalau selama ini tumitnya ke belakang, kali ini anti badai, tumitnya di depan ma. Nah, alaya hamay dokon na tua-tuay, repot na iho mga luluyon arganayon, dakpolaon na huharapon, asal ma sehat-sehat tamu, ido kan? Molo misal na tau baru misal na kapangarato dak pola kakirima mon kue mon sedia malangokku ngalu bangun nau ido kan dak pola na warapon tidak ini yang kuharapkan tapi apa yang kuharapkan jonokko tuau roho tuau rapita ido kan misal na molo akamata do inata molo dijabu dia usonang roha mo kainang aka selehon-lehon ni amatay do manang amatay di labungmu selehon-lehon nai Saumon. Tolong ditandai ya bapak-bapak suami istrinya ini dipoto. Keluarkan ini dari kakak. Enggak. Rumiko doa matai, ido kan? Rumiko do ibana di labung. Bagi Daud, ido ibana do ngahujalo sudi sia debata alai lobi sia ninian ikon alamakku maibana. Ikon diau maibana, ikon rapau dohot ibana. Mulu misalna dakkolan hupaida-ida alai naing madiau niat di bagasanau. Ido na naing ido di dokosi Daud, jala ido na naing dohonot tatu debata, nama uwas doau Tuhan, ngagodang hudai di lehoko, ngaboloboyaw sampai tu sadarion, alani gogo na siakoi, alani asini rohan na siakoi, alai lobi siani dakkolat si leho-leho mitu au. Ala huboto moloholan ala si leho-leho nido, huboto Portibion jalan na sosi hutok kope boydo dapota Portibion gitu ya. Molo akan aposo cinta ditolak dukun bertindak inna dak pole ko martang yang ago tu hadi dia dorok kapo ira ni sipatui da inna deba. Molo misalna adong ago neng mamora au unak pola martang yangi ho sedia ma au sedia gogon itu hammi toe ma lahu tu dulu si manuk-manuk
pelehot di sidukon yan no gararona do holianona do gudang merlimpah misalnya gitu ya. Manangidokon anak pejabat tau au nak pola martanya ku tu gereja tu pusuk bui maholau bay persetabian soba mada di sinoni lianona do aha na bui di leo portibion dang pola harui huari koton ala ikoko jono niat tuau unang madau-dau hosianau jala au pedang madau sehingga aku mau mengalami Tuhan dengan sungguh-sungguh. Tabus itu tu sodang ni matanya rion tiur taidajo rodo lasdo pamatakta jala masuk dotu pamatangta vitamin na siya matanyari vitamin D atau apapun itu moloholan siya linggom-linggom pita mangida matanyari san dapot ado hita dapot ado daong alaya sa dapotak kita di lasniari di vitamini iko bohado ikon haruar sian linggomon marjomur ayo kana pinatupan ni jol manuay ngate marolahraga mardalan. Jadi kehausan ini yang sedang dialami oleh bangsa Israel odonan yadopan di nasida di sido debata jalara mardala dodoho debata alay dangadong di nasida posniroha dangadong panadaon dangadong hauduhon ujung na aha manaro dingulu nasida parungutunguton gano pari gano tiki marungutungut HP siap perdalanan kalau haruar sian Mesir ngaidok debata ngaidok Jahoba ni natu nasida dong anakku dohamuna kalau malam ada tiang harta tiang api kalau siang tiang awan engkau berjalan kasutmu tidak akan sipatuna tidak akan menjadi buruk. Ngaidok debata sian awak sian mulanai merdala moho torus tusan dong anakku dohamu jala molo arian lehonokku do tiang awan asau nang moho pak kamu molo borngin lehonokku tiang api asa aman asau nang golapan asa dau akamusu dia segala macam alai Roma di pardalanan ni nasida lalak marungutungut jala hiado pola di dokon nasida ai di dia do debata di tonga-tongat do debata di dokon nasida Musa daktarida debata nasongon na disoba ni halakan atong paem madihita sada debata na buy si dauta jala si sobota deba nasida lobu tuangan dungi di pardalanan not taida kisah di pasal 21 di pasal 21 daun ima pardalanan naing jono na manasida tu tano Kanaan nga hampir 40 tahun nasida na mardalani jala pitor songon na uli daw di bidu 40 daon di bidu 20 daon taringot dangadong be parungutunguta di ngulu nasida dangadong be polay daon herana muru-muru nasida adul siani sebaliknya adalah justru nyanyian pujian dang murah pitor akaid dena pinatupan ni hala Israel di son alai jolo dia do pinasida do na betul-betul nalaho yang mengubahkan yang membersihkan mereka dari pola pikir yang lama itu. Taida digijang ni turpuk ayat 10-on mulo tabua Bibel tada ibu do teh Bibel na goya mang ya molo di LI ibaen judul ni ayat 10-on ibaen de puji-pujian ni Israel alai tugijang di ayat 4 dibae do judul na disi ulok tulung api jala digijang na muse halak Israel manaluhon si arat ida di pardalanan ni ngolu selama 40 tahun idodo dang nadao Mesir tu Kanaan alayah do narikot ima asaharo di tadanasida debata Jahoba jala asau nang sapur benasida tuaka debata sileban alai betul-betul marsoba tu debata Jahoba debatani Israel ida mungkin mungkin akan tua-tua naung gajang umurna ida ota manguluon adalah proses dari Tuhan
buasa di pagajang dopeon, dakolan asaholan, mangida-ida, jalaholan na yung maday akapapahenan ni debata sileho-leho di Portibion. Ala boydo, gajang umur, lobi siya no 10 tao di dokon, hangaluton naman naro. Masahi naman naro. De barang amat dokon, agu ya mga rabos si maloloko. Ay di do kacamatakwin na hape lokot. Makatay pa ito dongan, ilabong dodongan nina, ahanin mo! Buah! Ilabong nga dodongan. Ala, nga mo rupar binigian. Ninda buti, mama, sekarang kan aku kerjaku udah hebat, yuk jalan-jalan ma. Malau ngaji, holi-holi ku tarhona do marpesawa ni mo naing mangida salju. Bagai rumandi piau nga ngalian. Tolak sama dunia. Tapi apa yang ketika Tuhan izinkan bertambah-tambah umur, bertambah usia, adalah Tuhan mau proses supaya kita semakin mengenal Tuhan dan mengalami Tuhan. Dan lo bisa nih. Molo di paloas gajang umur maka manginang di proses Tuhan ko, molo akahawa seperti biod de penata luba, na yung dohonon ni Tuhan itu ho, ima, adong do dison, na yung pasobu uasmi, lo bisa na nilehon ni Portibion. Molo say, bila engkau masih merasa bahwa di sini ada kehausan, ada yang kosong di dalam jiwamu, maka dalam proses ini Tuhan mau menjawab, jangan cari di dunia ini, karena Tuhan sedang dekat denganmu. Oleh karena itu, aku mau memuaskan apa yang sedang, aku mau mengisi apa yang kosong di hatimu, di pikiranmu itu. Itu nang idoko debatatu hita, gabilas ni roha di partikia chonarion. Nah pasti memang songon na mangulu adong dopya kasi pikiran atya kainang atya kamang mulutung pedo ko jolma unak sudi pikiri unak pola pikiri raboy do di bagasar rohata senyupi tadi si bohita sumani daw ni jolma lay bagasar roha nasudohono musonaho mga dupi na huwadupi ne akira-kirang mumadoko ni boy do dohono tadi rohata songoni. Tapi Tuhan mau mengatakan donon ni Jehovah nin nabuti ida ma Israelon sian ayat 10 borha mahala Israel sian Obed nomor 8 kantung air Obed nomor 8 buli-buli air di pardalanan ni ida ma digijang na nakaningani ngajumolo na sida diproses dengan sungguh-sungguh supaya bisa melihat Tuhan, yaitu melalui kematian kepada dunia dan kematian tu parungutunguton doho ulok dengan ular tedung itu, sehingga dikatakan ise nama mereng tu ular tembaga, mereka lah yang hidup. Oleh karena itu di perjalanan itu dikatakan parungutunguton mi paso bereng madopa Jesusi lausido nang dia deta molo dia ka pardalanan ningolo se marungutunguti hita itu redehom ma. Tunai saping mi majodok ko, tunai saping mi. Akamat tado aja tunai labung mi tuinata. Paso, ungut mi paso, ungut mi paso. Hohom maho. Alusinang atong burju mahoy mo. Asa nang marungutungut tau burju hoy mo. Nah, jadi bereng jo perdalanan 40 tahun ini memang di sini puncak mereka dibentuk sungguh-sungguh supaya meninggalkan ikonado pamu doha mateani may komate doho alani dosam alani hatak kangomi alani ungut-ungut mi. Bereng ma lihat ke ular tembaga itu. Tuhan memproses kita dan tidak selalu mudah. Mungkin bahkan kita harus melewati lembah kematian itu. Ido narigino aranna ima dolok abarim. Abarim berarti reruntuhan. Ima nadidugo aranna dison. Abarim adalah satu tempat yang berarti reruntuhan yang didirikan para raja dahulu. Dukoni merdalam manasida sia tonga-tonga ni mula pada ni si Daud, meskipun aku di lembah kematian, aku tidak takut sebab tongkatmu dan gadamu menghibur aku. Nah yang diajari ala Israeli, bereng madukko di bereko tutukot hanguluani, dang mate beho, dang adong bebir ni roham, dang marungutungo beho. Jalaida masyanon, dang adong beha begia sa tupu di ungutungo nasida.
Nape dia do pinasida, oh akanahadon, akahamati hadu dison, koring do sudion, padang pasir gitu. Tapi bagi jiwa mereka tidak ada lagi kekeringan rohani, tidak ada lagi pencarian-pencarian untuk memuaskan akan kemanusiaan, karena mereka sudah melihat kehidupan di dalam Allah. Maka kekeringan rohani kita, kehausan itu kita bawa kepada Tuhan, dan kemudian yang timbul dari mereka adalah nyanyian-nyanyian puji-pujian. Nyanyian pujian ini mulut taida di perjalanan ni halakotong ngalilik kalahidak kiabe maredde songot sada bangso. Selama 40 tahun mereka tidak pernah memuji-muji Tuhan. Yang ada dalam mulut mereka hanyalah gerutu, sungut-sungut, terus merasa menderita, playing victim. Dan holong itu hanibiau. Dalam perjalanan kehidupan kita juga seringkali kita merasa menjadi victim akan perbuatan Tuhan. Nabuado Tuhanon, naidia do Tuhanon, nabohado Tuhanon, puasa masa songonon. Alai tapaloas madebata, molo ikon dibentuk kita, ikon adopata naborasi tutu, nakaningan songogobaran ni hamateani, taida ma asamate hajol mautai, jala tutu marsigatung marpanatap tu Jesus, marpanatap tutu hatta, jala say dohonot tama, say solhot tu silangmi. Jesus inganako, mual nama baur disi, ima inumoko, atong na dipataro do hita marlas ni roha, portibion dang nalahobui mangalehod di hoha monanga do las ni roha, alay di dokom madiari sadarion, mulu adong do pehawa sommu, ada kekosongan di dalam jiwamu dan pikiranmu, dunia ini tidak akan menjawabnya, tapi Tuhan tidak akan gagal untuk memberimu air kehidupan. Bila engkau mencari-cari, mungkin di dalam pencarianmu umurmu sudah sampai ujur, tidak mudah engkau jalani. Tuhan seolah-olah tidak engkau lihat, tetapi percayalah, Tuhan tidak akan gagal membawamu kepada kemenangan, dan Tuhan tidak akan pernah gagal untuk memberimu kepuasan, kedamaian, ketenangan. Lau paujukon, tedehon sai solhot tu silangmi,